hiljuti siin sünnipäeva tähistanud mees. Pallimängu pani, Hakim Sairinen avab kohe pika palliga, esikeskaitse tuu olema ja Anderson nende vahetusmees äkki. Ja sööt jõgilt edasi Pajule, Paju lööb ka ja paneb ristnurka! Paneb ristnurka Andre Paju 16. minutil selle palli ja tõesti suurepärasest väravast Tartu Tammekam juhtima läheb, nagu mitte kusagilt see löök tuli. 2 sekundit enne seda täiesti kontrolli ajal tulevikul kõik asjad ja siis Paju vajutab ja vajutab üli täpselt selle palli sinna ristnurka latti alla ära ja Romet Nõmm sirutab ennast küll välja, aga mitte midagi tal teha ei ole. Sirge seljaga rünnakule ka, võtab Sander Kapperi kaasa, kes kohvitab siin Mark Eduri ära. Nüüd Kapper tsenderdab endine tuleviku mees ja Martin Jõgi lööb ja teise palli paneb Albert Prosa väravasse. Sulu seisu lipp ei tõuse ja Tartu Tammeka on 2-0 juhtima asunud ning mis võib olla kõige olulisem nende jaoks, siis Albert Prosa saab ka nüüd oma esimese värava Premium liigas kirja sel hooajal. Esimese tõenäoliselt mitmest. Paju vabandust ja Jõgi seal peaga lõi Nõmm tõrjus ja siis Prosa ründaja vaistuga kohe seal paari meetri peal olemas oli ka ja Ono Deko paneb Hakim Sairineni peale, Sairinen endiselt palliga on uuesti Dekole, võetakse ta selja tagant maha ja Sairinen teenib Tammekale penalti. Sairinen teenib Tammekale penalti ja tõenäoliselt Tauno Deko teist mängu järjest ja juba võttiski palli kapten Deko ja läheb seda lööma ka. Ja väga rumal vigas ja annab uue vile. Tauno Deko versus Karl Romet Nõmm. 33. minutil ja kui Kostja Vassiljevi penalti võttis Nõmm ära, siis Tauno Deko omaga ta seda teha ei suuda. Tartu on 3-0 juhtimas ja kas nüüd juba tehtigi poole tunniga see mäng siin Viljandis ära. Ootasime kompromissitud ja põnevat Lõuna-Eesti derbit, aga 33. minutiks on seis. Eksib praegu Järviste tuleb täpselt jala peale Ilvesele sööt, aga Karl-Johan Peeter tassib Tammeka meeskonda ja ei saa seda ühte tagasi praegu Viljandi. Tõest ära ja Iljas saab ka esimest korda palli maha. Nüüd Tanel Lang läheb löögile ja siiski tundub, et see pall lõpetab valelpool posti. Eksib praegu Järviste tuleb täpselt jala peale Ilvesele sööt, aga Karl-Johan Peeter tassib Tammeka meeskonda ja ei saa seda ühte tagasi praegu Viljandi. Mitu korda seda täna juba teinud ja nüüd endiselt treeningkord palliga hästi tuleb läbi ja on veel pall kastis ka. Uljanov võtab ette, lööb ja Tammeka neljas. Võibolla vastu mängu käiku natukene siin teisel poolajal, aga Artur Uljanov värskelt mängu sekkunud. Mees 75. minutil juba lööb ära, 72. tuli mängu ja no nüüd ei ole tulevikul enam ilmselt mingit varianti. Oleks Ilves siin 2 minutit tagasi seal 1-1-1 olukorra ära lahendanud, oleks vahe 2 värava. Vasakule äärel. Kapper tõstab tagapostis käe üles, nüüd on Uljanov värav ees ja lajatab posti selle palli. Mängitakse Kapper, ei turi vastu. Senderdab värav ette ja Reinkort ja ei saa, Sten Reinkort väravad kirja. Pall värav ette ja seal Moonap lükkab nurga löögiks. Ja seda mängu ei panda, Kristo Tohver lõpetab selle mängu ära Viljandi tulevik 0 koduplatsil esimene mäng sel hooajal, aga Tartu Tammeka esimene võõrsil mäng 4.